Aro ye chung Bible wo sa ou, chung kro ou. Kro ya le keha pho kroi. Jakob wo soimo tong ou. Keha pho sasa no le thir khe ye ron mai nai kroi. Chung korai no le mching mai ye chung kaula ri mai ou. Mayong no pho kaula ri mai ou. Tre tre purthimbi ni suhmuima ktor no pho chung kaula ri mai ou. Chung chini slái no sasa no chung kaula ron mai ya. Je brouh sasa no thir khe phai sing khe bung le perfect, souhplung se ha. Are ou. Chung souhplung le souhplung ya. Kromo le tong ou. Abo no brekhe tre bini khakchangma khe ye chung snam la nai. Abo le chung Isor ni kau la khe mai ou. Confess khe di, kau selai di. Nini kromo bthai no nung confess khe di, kau se di. Bini thing rang slao la ha. Nung ri ya ye ulta kori ya ong khe, bini gingsa nai, cheh ya nai. Ang si nai, ang mai je khon se. Sa sa khe pho ma si nai na. Sa kharao gra di. Chung bo ni khe ye talent kongnai bai abo denari kongnai mani pho chung khna ou Bible wo. A talent kongnaiha no le, kongnaiha le bagraha no, jasku pare saimo bai ye, kaham no khe khoma khe ou. Abo denari kongnaiha le abo talent kongnaiha ni thing yo kongmo le, bo le khoma khe ya. Phaing khe sih la ni hing nai ou. Complain khe se, case khe se bo le alung wo choh hoih ou, jail wo choh hoih ou. Tini abo dei khe ye chung kau se ye kaham khe khe mi khe, abo maithaiha pho sa le khakchang nai, mai ekhon chang nai. Himba si ya mani tre kori ya thanng khe, bibino nai se thai no khlai nai. Abo ye bodei ma rao no chung choungthai se, khrih khrih khe ya. Khe tini yo aini, beini hingmo party spirit chung Paul samo dei, Apollo ni, Peter, Cephas ni, Peter ni brouh hing ye chung baohlaimo. Abo betha khe ye Isor ni ha hahphaima chini thing yo khaukchui ou. Abo ye saoh ni beini hing ye khaphang wo sai khe, tini worker ong pho, officer ong pho, mondoli ni tuiphang ong pho, sorkar ni officer ong nang pho, je yama bagra tongnai rao le aini beini hing ye uang tring khe mano nang ya. Sbo le bo samung tang ni khe mchang, Isor ni panda wo chuh, hing khe somaj seba mung thing yo chuh, samung buktui khe chuh. Abo no bini dak dak khe ye, bichar khe ye, chung songri khe, abo se Isor le khakchang ou. Abo khe se, abo bini thing yo Isor ni ha souhphaimo ongmai ou. Abo ya mani bo le aini brouh se, bo le aini samo se, bo le ang khakchangmo brouh se. Tini chung tlaha pasaimo, briha pasaimo pho, je mkha mai yamo bai se, sailai tre bai le sailai ya khe, kakhon tongmo rao tong ou. Abo dei rao no betha khe ye, choungthai se. Chung Christian rao le joto se chini tlaha pal, joto se chini briha pal hing ye chung choung nai. Sai bai sai bai ye chung tlaha pal, briha pal khemo rao pho betha khe gothe ya. Tini bo ni khe chung Jakob wo nuh ou, nung keha panda wo thanng phuh wo, keha khebu ri kaingchung kaham bai khe thanngphi ha, bo no khe achouhthai kaham riphi ha, keha khe kairi se chini se khe thanngphi ha, bo no khe uro bahcha tong ni hing ya khe, nung le bo no baha khe nai de kláiphi hing yag ou. Boro no tini ye chung choungthai se Christian rao wo. Abo ye tini yo ang kplaiha pho tong la thou. Nung kcheha pho tong la thou. Ang kplaiha pho Isor ni choungmo no si ya no, bini maya bai se chung no krophla ou. Isor ni thing le ang pho khauha ni dam se. Nung yak nouhsih chánaiha, peon ha pho khauha ni dam se. Nung officer, director ong tongnai pho khauha ni dam se. Mami baha se Isor ni thing le dam, Isor ni thing le chung baha se bsa. Abo ye waiha theological college wo Jorhat wo pore phuh wo, bo, Guntur wo thanngmani hing ye selection ha. Ang le Tripura ni keha chouh ba. Akhe ang le experience pho kroi. Khe ching le jati yo pho, ni pho asuh khe 1971 rao le ja chung le lekha kmai pho bang ya ba. Ong tongphi mi. Jang church wo pho chung le base kroi, yarung pho kroi, ong tongnang mi. Bini le bangma se. Jat keha keha ni khrouhkhol khoiphi ba khe kanai rao tong ou. Je vote ri khe le khe, janja ni mchom mchom se vote ri lai thanng khe, aini le sungsa pho ang sa, ao sungsa pho ang sa ang. Hing khe je waiha bai ni thanngma tongnai rao se uchih ma thanngphi ou. Are khe ye mo rao nuh mi. Pa pri, ro theological college pho se are khe party spirit tong lei. Aini khaphang wo ang le mondoli kra ni brouh ongphi ya. Akhe ang sasa pho Christian kra bo ongphi ya khe. Boro nai ye snungthaima khe nuh ya, khaphang bai ye ma tong ou. Kouh rao pho asle khaphang bai ye ma tong ou. Abo ye tini yo chung Khristo no khathoinai rao le, tre keha khathoimo kom tongnai rao, tre keha brouh ha se ni pada wo bkha bai nai khe nang ya. Chung sbo le nidi nangkuh tong, abo no se chung uaingsouhthai se. Aboro aini khomota bang ba ye ang je, bo, aini dol bang ba ye, are khe se bo no se khe nai hing ye, khe ha sing khe. Abo khe chung nidi no nangnaima brouh no chung khemo ong ya nai. Bodei rao pho chung Isor ni ha chung bini somai si khe, bodei ma bichar kaham no chung betha khe khe ni nang ou. Abo se Isor ni ha bini so hahmo ni kautma. Chung nuh ou Solomon bichar khe phuh wo, randi mang ni bsa maimo ni hing ye, keha khe thuithaih ha, tre keha khe kthang mai ruh ha. A thuithaih dei ha ma khe, abo kthang no, kthang bsa no aini hing ye bung dabi khe la ha. Jang mma bai khe aini se, sile ye, sakhi bo kroi, bichar khe mai ya. Solomon raja ni souh khe, bung tma khe, bung pho sakhi sato kroi khe ba, tma khe nai chung chari mai ya. Yag khe bung sa ha, kora tuibi di. Bo no phaunoi khe raso ye, sakpha khe ri na. Mma gboi le, abo mma gboi yama le, are khe ni khe sti, Maharaj. Himba mma gboi le, lana sto, Maharaj bung se. Ang bsa ni muhkhang thaiha nuh tong khe kau kroi kha, bung lana sto, are hing ou. Je brouh ni khaphang bai boiso khe maya ong tongnai, abo le Isor ni thing yo, boiso, mma gboi tongnai le, abo dei khe se bung khe ou. Khe Solomon pho boiso nai nai ha, sbo le abo bsa no mthang ni chou, abo mthang ni chounaima se asol mma. Bung bai ya pho tong thou, mthang ni chounaima se asol mma, are hing ri ou. Tini yo chung bo mondoli no drao ri ni chounai, mthoh no rao ri tuisa ni chounai, abo brouh le boiso nini takhu no maya naima, nini takhu no nangmo no si ya naima, abo se bini thing yo choungmo gyan pa nai. Khe abo no aini nang choungmo no nang ri nai, aini brouh no ang nai nai khemo khe, bo le Isor ni ha ni samung ya. Bodei rao no chung sa sithai se. Hing khe gih ni kautma saphi ou. Gih chung gih salai ou. Mani somoi yo chung Isor ni samung tangmi pho gih salai ou. Gih kaham pho onglai ou. Gih hamya pho tong ou. Jisu pho gih ong ye table phikhlaimo rao chung nuh ou Jerusalem. Are pho abo le gih kaham. Bung abo no juge ni khaphang chu ye hamya choung ye nosto khe man bung tui tong ya. Abo le, abo samung hamya tangnai rao no mchi ri nai panda wo bung gih ma ong se. Chini gih le onek somoi le bini bkha no dugri no panda gih ongmo tong ou. Samung gih ong ye se buatma poinoto souh ou. Gih ong ye se mthoi no poinoto souh ou. Himba chini Bible tma sa, nrao gih le gih sa di, sal ta mthoi di. Gih le gih sa di, pap ta khe di. Pap ta khe di mo le samung hamya wo ta phnang khaoh di, ta thepha khaoh di. Gih samung jora wo toing di, abo no bu ta phlau di, lau ri ta toing di. Chini gih no hokthu ta khe di. Chini ging no barsong lauri ta tong di. Chini ging no talha di malu ri ta tong di. Loge loge paima khe di. Abo ong khe se khaphang wo tongthaolai ou. Ging se hokchu khe ha sing khe, ging se lauri tong ha sing khe, bahai brom wo abo ging hah thanng nai. Ging ni abo secretion hing ou, endocrine gland hing ou bo chini. Bo thui yo hio soinaima bis se ging ni bis le. Thui yo hio khe thui tong thanng nai, a thui se bis nai, abo sorir nosto khe nai. Abo se par se bahai brom hah ye khaphang nosto khe nai. Abo ging no asuh lobri ta tong di, hokchu ta khe di. Tini yo chung Christian rao hokchu khemo gbangma se. Abo ni bai tini yo khaphang chulai ye nailai mi yama souhthanma gbangma se. Bo pho Isor ni ha souhphaima bada se. Aini thing yo. Abo no chung Mathai ni song 13ma ni song 23ma se, 23 chapter ni verse 23. Mta pho tang 23ma wo chung nuh ou. Nrao bini panda lama kaphungnai ou, o tuimungma phrungnai bai Pharisai rao. Nrao bu hahphi ya, bini bu hah riphi ya. Abo ni tre poro tola pore le khe, nrao haphung hathái bai tui butui ka hing berai ye nrao khathoi kta proselyte bauri hing ye khe ou. Maiha sing khe norok ni bsa bana hoih ou. Tini chung Christian rao bodei khe ye, bangma chung prochar khe ye khe ou. Abo prochar khemo se, kautma kaham saih ye chung saihmo se, abo Christian ongpai ha. Yak khe chini tongmung hamyama, chini choungmung hamyama. Abo chung treatment chung brao no, brao bai khe ye tangmo gothema, brao no ging staomo, brao no naimo hamyama, brao nangmo no choung yama bai se, brao khaphang bel ye bai thanng khe, haping chá thanng ha. Abo se jobori rao kuh thanng ha. Chung brao no norok ni bsa se bana hoih ha. Tre le kau kaham sa brao le khna ya, khathoi khaoh ya nang. Tini aro mo se chini Dergang ni kautma wo ang sa chu, Dergang ni burkong wo bangma nang Christian tong tai chung report wo khna ou. Khathoinai rao le borsi le bang ha. Abo area burkong wo bangma khathoi ya rao tongmai ou. Are pho abo khathoi ya rao Christian rao ni kau no sa pho khna ya. Khna pho mchu ya. Mami chini Christian rao ni akol no brao nuh ou. Brao keha ni tui pho khau ye saih khe, kau kchang bai khe snam bu ye prochar khe ye kaham khe ye khe ya mani. Dole se para manang kuak dole bu se thoi kchuha khe ma rao. Abo dei khe ye chung khasi ya khe ma rao. Chini bsa rao se khathoi rao se thanng ye tau khau thanngmo rao. Bodei ma rao bangma chini thing yo nuh ou. Are bo se tini yo Isor ni ha chini thing yo souhphai yamo bai se, chung Khristo ni, Isor ni ha no chung souhphai ri mai ya khe kaphung tongmo chini souhphai ou. Abo bai borao no chung gingsa khe chung mi hamle nai nangmo chung nang ou. Abo hamle mani panda wo le loge loge se nang ou. Chung Mathai ni sungbama ni tang, sungbama ni tang 23 wo chung nai khe nuh ou. Nung nini manoi bau ni hing ye, haya wo manoi bau ni hing ye manoi tuinang phuh wo, nini takhu keha no nung, nung no cheh yamo no uaingsouh ri thanng khe, abo manoi bau ni hingmo no tuinangmo no bera khe nang gra se, bung bai skang hamlai gra di. Abo yakgu se nung nini manoi no bau di. Tini yo chung bodei khe se phehlai khe, tini yo chung bodei khe gingsalai khe, hamlai khe, chini Isor ni ha wa ma le kláima se. Tini bodei rao chini Christian se chung betha khe choungmo kom. Ta iskal ye chini Tripura wo denomination bahcha thanngmo, bau thanngmo tma. Christian joma wo 20% se ong nai Christian. rza khrouh khrouh khor suhsong nai. Pa dalao ye. Denomination sroh ao ticket mi songchi douh ka ou denomination. Ang choungnai mi brekhe brekhe pai ya mi pa phehlai ye baihkhouh mi se. Hing khe Isor ni ha le ong ya, aini ha ba rema choung mi. Aini choungmo no nang choung mi. Ong thanng khe brekhe Isor ni ha ba phuh mai sini. Tini yo ang tre thaiha, bkha klái ri chumo. Chini bo missionary, che missionary samung tanglai ha. Jani leader, jani leader. Mungha salaigramo are si ya. Catholic ni father rao no jang Baptist ni pastor rao saphi ou. Mamung sni ya mungha sa ou. Jabu jang sao khe ye. Non Christian rao le pah khna hoih tong ou, khna ou, si ou. Hing khe abo non Christian rao le, kouh koi Christian rao pho, Christian se hamo hamo hingmo, brao pho political party thum se koi. Dol bang ri ye, rang bang me man, samung se khe. Are hing ye brao mchi tha ou. Abo Isor ni ha gboima so chini tongmung wo, chini maya wo, chini khoma wo, chini reconciliation rao kthalai snammo ma wo, chini Christian rao thing yo nuh ya. Omo bai se, brao thing yo bkha wo sboih ye thanng ou. Borao no tini yo chung choungthai khe ye nang ha. Are sing khe Isor ni ha, ang keha ndei yo kaphung ni mang. Pitor no samo, Pitor, nung le hloung sei. Bo hloung sahka wo aini khathoinai mthoh no kái ye tuisa nai. Are, nini yak wo sorgo ni chabi ri ha. Nung phung khebu breh khebu brehmo brehmo nai, nung phiao khe phiaomo mang nai. Tini chung mondoli ni de se Isor ni kautma le kloh nai tong ou. Abo ang keha member ha, mondoli ni keha member ong tong mi. Ang breh khe, ang pho keha mondoli ni ong ye tang ba, aini mondoli doka sa phung ha, tre bini hahphai mai ya aini gun wo se. Khe bini udar maima, bini tuikhouh maima se, ang se doka breh bini hahphai mai ya. Ang khusa de nang ou, individually. Tini yo bo no se uaisuhthai khe ye ang bari khe kha complain mi. Joto no bo no kha bai chu. Hing khe kungphu sulaimo. Kungphu sulaimo pho, kungphu sulaimo khe retaliation hing ou, revenge khemo. Kau bai khe kungphu sulai mi hing ou. Hamya ni slái hamya khe uchih yak pheraomo. Abo betha khe ye tonglai ou. Nung are khe ang chini Christian sing yo se bodei khe sulai ou. Taoh wo ajkal wo betha khe politic ni samung dei ye pho ongthou, mondoli ni samung dei ye pho ongthou. Bo kungphu sulaimo betha khe chini Christian rao thing yo nuhmo tong ou. Khathoi rao ni panda le abo no betha khe ktor. Kouh khathoinai tongmo, brao pho khe se khe le. Abo dei ma jinis se tini khathoi man panda wo lama kaphung dei thanng ou. Boro no chung choung sna nai nang ha. Isor ni ha gboi so mai hing khe. Chung le, Rouchungma Pudai de samo ni kautma. Aini khaphang bduh khe nang ou. Nrao ha dabi ta khe di. Politics nrao mkha ta ri di. Nang je vote ni je vote ri di khaphang bai. Apho bo no mkha ri nrao ha dabi ta khe di. Lekha pori di, Isor no sning di. Isor le bo ha ni bagra se. Bung le geographical boundary yo si yo le nrao no choh ye tongma le nai ya. Je nrao Isor no khathoi ya khe, Isor no mai ya khe, je thing zaga purthimbi yo nrao tongthai, Isor se nrao no ri nai. Ang America no, America le ha ya, apho America no ang thanng tongmai ou. Chini hma rao gbangma America wo thanng tongpai ou. Mizoram wo gbangma tongpai ou. Manipur wo gbangma tongpai ou. Delhi wo gbangma tongpai ou. Isor se ha bagra bo ye, Isor se bo ha le chung no ri nai tongthai. Abo Isor ni ha chung mai ha sing khe, Isor se chung no bo ha gboi bo ri nai. Abo Isor ni ha se mai nai. Betha khe khaphang wo gboi khe ma tong mi, boro pho choungthai khe ma tongphi ou. Khe tre mha sasao bsaoh no kthar khe mani phai di yo. Sasao bsaoh no kthar khe ma pho nangphi ou. Kthar hingmo le chung toi hoku ye, rikang chikang, kaih yama riktha kaing ye tongma no le hing ya, aokchai rao dei khe ye. Abo dei khe mai ya. Kthar hingmo le, bodei khe tongmung snam ye, Isor bai khe yachaoh thao, saja takhu khu bai khe khakchang thao khe ma, bo mungha kthar. Tre mungha khe Paul samo mote wo, nrao ni bsaoh le Isor ni kuarenouh se. Isor ni kuarenouh no je sphái nai le, Isor pho abo no sphái nai, buphai nai. Nrao sasa ni bsaoh no kthar khe tini. Tini yo chung kthar khemo ni bthai yo, ang tini yo nungmo chámo se alidra khe no tong si khe, aboro being sasa no nosto khe nuh tong si khe, abo le being khatung ya. Tini yo chung biri, Korean rao ya khe samo, light work seminar phuh wo, biri nungmo, khoi ni chámo, khe bo golden chomo rao, hing khe tini bo ganja rao, pah se bo bsaoh ni mondir no nosto khemo ni bsing yo, abo ni category bsing yo klái se ou. Mami arphuh wo Paul ni saoh wo le aro no mungha se sa ou. Mami arphuh wo le bo khoini rao, bo golden rao, bo biri rao le kroi. Aro abo no le mung khaohsi se. Arphuh je bsaoh no nosto khe naima manoi se, abo no khaohsi ye Paul sa mi se. Abo chini sori no nosto khe naima, abo no khaohsi ye Bible le sa ou. Tini abo no chini bsaoh wo thephai ye chung khe ha sing khe, abo pho chini bsaoh no abo khe se. Mami nini samung tangma ni phaing kome thanng nai, nini choungma ni gyan kome thanng nai, abo ni khe nini economy, nini rangkho poicha pho aro tre bara hahsoing thanng nai. Chuh yama wo, abo rao pho nosto khe naima se. Borao no pho naisnama nang ou hing ye samo. Tini borao pho chung choungthai se. Abo ye chung sasa no saoh no snam ye tuisa khe Isor ni ha le souhpheh mani panda wo bari ha ong klái ba se. Chung se tre khathai rao no so tei na panda wo ang snam tuisamo bai se klái ba khe hahphai mai ou. Ang se kaphung imang tong se hahphai mai ya. Khe aini sermon pho, aini sermon pho bini khnathao khna nai. Dui pha kauthaiha sermon samo. Kau klau pho sa ya, thaiha chouh sa, bura ka pho bung Christian hahphi mi. Tuisama ni. Achu nung sermon tini sa nai, ang bo tma sa nai lekha poruh mai ya, Bible sa mai ya. Ang pho jori ya ba sa di. Sa nai, ma khe mai si. Isor jora kaham ri ha ba. Bible wo sa ou, nrao knoi pho, knoi dak dak se bkha thanng ha khe ang no saimai mi sing khe, aro, ang brao saimo no ang ta ri nai. Knoi dak dak khe maithaomo le khrouhnoi se betha khe maithao kuhmo se. Sarui phuaing de kuh maithaomo khrouhnoi. Abo khrouhnoi sing yo balaimo kroi, khrouhsa sing yo phelaimo kroi, khrouhnoi sing yo khaphang thanng ha khe ye, choungmo thanng ha khe tangmai sing khe, bsa no, nouhkhong no kaham khe Isor ni yak wo tuibi ma le kláima se. Abo khrouhnoi yo se thalai tongma se betha khe rao ou taoh ni ajkal rao. Mami gbangma chung sasa no kthar khe mai ya ma. Sasa no Isor thing aisa mai ya ma tongmo bai se. Khrouhnoi sing yo thalai mai ya ma souhphai ou. Abo ye, bsa no khorai thing yo, bsa no tui thing yo le, chung khrouhnoi se bkha thanng ha khe, bsa no bo Isor thing yo kuarenouh wo tuinang khe, mai chá phuh Isor no saingmo rao, thoi phuh Isor no saingmo rao, brao nuh nai. Tini aini angsu chung, mai chá phuh prarthana khe ma, are khe khe ma, amen khe na hing khe, srang kmoi ou. Abo nuhmo bai se, bung mai chá skang le prarthana khe nang hing ye si ou. Mami, houhgra tangmo se, mma-mpha tangmo se, bsa le snung ou. Abo tini yo ang biri nung khe aini bsa pho snung nai, ang nung ya khe nung ya. Khe chrai phang sni ang khasaih khe brao no, chung khrouhnoi kthalai ye, kaham khe guide khe ha sing khe, chung mma-mpha ni khrouhnoi kthalaimo nuh ye se, chini kau no betha khe dam ri nai. Mami kthalaimo wo se being dam ri ou. Amo ye nouhkhong wo kthalaimo bai se, nouhkhong ni dam, mondoli naithai ma ou. Mondoli hammo bai se tre phathar naithai ma ou. Amo ye khrouhnoi yo kthalaima betha khe nang ou. nouhkhong tuisa thing, chung nang ou. Saikau wo tongmo charity begins at home hing ou. Abo kthalaimo ma le, charity le nouh wo se poila wo kha nai nang ou. Abo thaohsuh phuh wo uaingsouh ni hingmo Abraham bai Sara betha kthalai ou. Elkana bai Hanna, Samuel ni mma, betha khe kthalai ou. Zakharia bai Elizabeth, Johon ni mma, kthalai ou. Boaz bai Ruth pho kthalai ou. Mari bai Joseph pho kthalaimo chung nuh ou. Chung bodei khe betha khe kthalaimo bai bsa kaham rao. Tini yo Rebeka bai Isak khrouhnoi se brao kthalai ya. Bsa bai brao palma tong ya. Saohkha ha onglai thanng ou. Hing khe Eli ni nouhkhong, Eli aokchai ni nouhkhong pho nosto ong thanng ou. Raja Saul ni nouhkhong pho nosto ong thanng ou. Are khe se chung nosto ongmo gbangma se nouhkhong wo khrouhnoi bsing kthalai ya ma souhphai ou. Abo ye boro no chung uaingsouhthai se. Thaohsuh phuh wo ang nrao no khaklai rimo. Tei samo Isor no dedication yaphaihma. Khe sasa bsa no holy kthar khe ma. Sudu tongmung wo ya, nungmung chámung wo pho pa chung buktui de sasa ni sori no nosto khe naima, abo no chung kar khe nang ou. Hing khe patience rom sehma ni kau, akhe khoma khelaimo. Gingsamo hamyama le khoma khelaimo se tongnai. Reconciliation kthalai snamo ma nangnai. Abo se Isor ni ha no aini khe tuibi nai. Aini thing yo kanthi rang khe nouhkhong wo tuibi nai. Nouhkhong wo tuibimo dei se nouhkhong, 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 nouhkhong joma daro se khathoilai mthoh. Khathoilai mthoh. Keha keha dara wo se keha jila circle ongmai ou, assembly ong thanngmai ou. Ang bai Isor ni ha souhphaima le, chung sasa no sisa wo naisnama nangmo no, Isor ni kau no uaingsouh ye, naisnama no chesta ri na. Isor chung no kau rimo le betha kaham se, chini hamyama panda se, chung chuyona panda se, chung khakchang tongna se. Amo no Sam ni kuare chámung ni number thai 133 ma wo se bo. Nai di, brouh rao kthalai ye tong khe bsa jora wo naithao, bsa jora wo khakchang sung ha hing ye kuare chámung poto khonaiha samo rao. Chung bodei khe ye kaham khe kthalai tong hing khe, sasaoh no snam ye tuisamo ni khubo le kthalai ye tongmai ya. Isor ni ha souhphaimai ya. Bo no chung si na. Isor bini kauthai kthar chung bo thai thai ni salaimo ni dei yo, khnalaimo ni dei yo. Chini joto ni sahka wo Isor ni singrungmo bai chung no snam tuisama Isor srabo ri thou.